Убастабыллаах Сунтаарбыт нэһилиэгин олохтоохторо бүгүн дьэ биһиэхэ үөрүүлээх күн ол курдук Сунтаарбыт улууһун киинигэр бу хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программатынан 2019-25 сылга уопсайа 34 аҥар тыһыынча иэннээх дьиэ киириэхтээх, олор эбэтэр онно 1130 киһи дьиэҕэ көһөн киириэхтээх. Онон бүгүн олортон биир улахан дьиэбит 47 квартиралаах дьиэ бу арыллыытыгар киирэн турабыт. Онон бу манна киирэ турар дьоннору бука барыгытын эһигини биир дойдулаахтарбын бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Уонна бастатан туран дьиэҕит сылаас буоллун, уонна үйэлээх буоллун, сырдык буоллун. Тоҕустуулах Анатолий Васильевич, Владимир Иванович, онон бу Хунтарын нэһилиэгин бука бары олохтоохторо. Биһи Хунтарбыт нэһилиэгэ бүгүн үөрүүлээх күн. Биһи нэһилиэкпитигэр по переселению граждан из аварийно-жилищного фонда диэн национальный проегынан төрдө этта квартиралаах түөрт этээстээх дьиэбит аһыллыбытынан бу киирэр турар биһи Сунтаар нэһилиэк олохтоохторун итиитик истинник Сунтаар нэһилиэгин дьаһалтатын нэһилиэк сэбиэтин дьокутааттарын тус бэйэм ааппыттан үөрэн көтөн туран бука барыгытын эҕэрдэлиибит. Убастабыллаах Анатолий Васильевич, Владимир Гурьевич убастабыллаах олохтоохтор. Отон биһиэхэ бүгүн улахан долгутуулаах күн буолар. Икки сыллаах үлэбит түмүгэ күлүһэ түҥэтэллэр турар. Инньэ гынан бастатан туран бу бу дьиэҕэ үлэлээбит бэйэм үлэһиттэрбэр бэйэм ааппыттан руководство Дабанстрой руководствотын Манна түүннэри күнүстэри үлэлээбит дьоҥҥо махталбытын тиэрдэххин. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиэхэ бу партизан түөлбэҕэ наһаа үөрүүлээх түгэн. Бу урукку хаарбах дьиэлэри көтүрэн программаҕа бу нэһилиэнньэ халамтата, улуус саламтата ылсаннар биһиэхэ бу 47 квартиралаах түөрт этээстээх дьиэни киллэрдилэр. Урукку олорбут дьиэлэрбит наһаа кыараҕастар, эргэлэр, урукку оһоҕунан оттуллан олорбуппут. Уонна бу дьиэлэргэ наһаа бү Хунтаартан, Хунтаар нэһилиэнньэттэн араас туохтан кэллилэр, түөлбэлэртэн бу Партыһаан түөлбэтигэр кэлэн олохсуйар дьоллоннулар. Биһи манна үөрүүбүт наһаа үчүгэй, үөрүүбүт наһаа үрдүк диэххэ сөп. Уонна буоллаҕына бу аттыбытыгар буоллаҕына эмиэ тутулла турар, манна эбии киириэхтээхтэр эмиэ бу дьиэҕэ. Ол тутулла турар дьиэҕэ иннэ эмиэ бу табан стройдар бэлиэ ыыталлар. Таан бу дьиэҕэ киирэрбитигэр биһиэхэ манна элбэх улаханнык туһуйбэтэхпит холобур местная администрациябыт барыбытын чөкө хомуйталааннан докумуоннарбытын батын бэйэлэрин бэлэмнээннэр бэйэлэрин оҥорбуттара. Местная администрация специалистэригэр туспа улахан махтал Мин билигин диэбин көрдөрүөхпүн баҕарабын. Мин буоллаҕына бу манна тугу икки хостоох диэни биэрдэ биһиэхэ урукку диэбит квадратуратыгар сөп түбэһэр гына уонна диэбитин диэбин көрдөрүөхпүн баҕарабын аҥылбыт диэбин. Бу өттө зал диэнэ зал буланан балконнаах эбит эмиэ. Уонна эмиэ үчүгэй хаста Туохтардаах эбит бу розеткалардаах эбит холобур киһи олороругар наһаа бэрт баар холобур манна онтон ити өттүгэр буоллаҕына спальнята эбит спальнята өттүгэр кухуннята өттүгэр эбит кухунньа өттүгэр эмиэ балконнаах эбит ол аата икки балконнаах эбит кухунньа өттүгэр баар эбит уонна зал өттүгэр баар эбит Уонна бу үчүгэйдэн оһох бэлэхтээтилэр. Барыта өлүөх оһоххо наадыйар ыаллар бааллара буолуо. Онно оһох диэн наһаа ыал хата тэбэ сүрэҕэ буолла ахтар сиэтэр оһоҕо. Уута хаара барыта үлэлии тураллар эбит. Онтон манна дьэ туоҕум өттө. Уунан тараана сир өттө. Тугуйаптары турады. Уунар тараана сир өттө манна буоллаҕына дьэ ванната Ууна киирэ туалетта мин бартын наһаа үчүгэй худуос бу биһиэхэ тыа дьонугар маннык благоустройствонан хартыктанан олорорбут биһиэхэ маннык үчүгэй баар бэлэҕи биэрбиттэр наһаа үчүгэй бу кыра оҕолордоох кыаммат дьоҥҥо эҥин кырдьаҕас дьоҥҥо наһаа билиҥҥи кэмҥэ наһаа ирдэбиллээх эбит маннык элбэх оҕолоох Угут күйэ турар уже үлэлии тураллар бу уже барыта манна бу барыта үлэлээн Домофоннаах эбит, домофоммутун договордаспытынан, договордоҥтохпутунан домофоммут эмиэ үлэлиэхтээх эбит. Онон да дьэ үөрэ-көтө хаҥа дьылы хаҥа дьиэҕэ ылаары олоробут. Махтал. Үтүө сарсыарданнан бу наһаа үчүгэй түгэҥҥэ кэлэн турабыт. Мин Сунтаар бастакы нүөмэрдээх оскуолатын учуутала, Боходордааҕы үһүс нүөмэрдээх орто оскуола учуутала манна көһөн кэлэн хаҥа дьиэ киирэр күнүгэр үөрэн-көтөн турабын. Бу программа хаарбах дьиэлэр программаларыгар биһиги хаҥа квартираҕа хаҥа ыһылы көрсөөрүбүт муһуннубут. Оны этэр буоллахха, мин биһиги учууталлар бу халайан, биһиги кыһалҕабытын өйдөөн Анатолий Васильевичка, Эдуард Егоровичка туһааннаан уонна бу дьиэни туттарбыт Дабаан-строй Владимир Ивановичка улахан махталбытын тириэрдэбит уонна оскуолабыт коллектива сүүрэн-көтөн биһигини өйдөөн хаарбах дьиэлэр программаларыгар киллэттэрэн маннык үчүгэй ыраас квартираҕа киирбиппититтэн үөрэбит. Бу холобура биһиги кухнябыт, кухнябыт наһаа үчүгэй оһохтоох эбит, бу истиэнэтэ эмиэ аныгылыы киэрнэ үчүгэй баайы бежевай өҥнөөх эбит. Уонна тугу кэпсиэхпин бу балконна балконун интэриэһинэй баайдык маннык ойоҕоһунан киириллэр эбит, үчүгэй баайдык аһыллар уонна хабыылаах эбит. Наһаа үөрдүбүт. Ой, маннык. Тымныы салгыммыт биһигини көрүстэ уонна хаҥа тылга киллэрдэ. Махтал буоллун. Уонна былааны бу биһиги былааны бу биир квартирнай дьиэти ааннардаах уонна сан-узел көрөбүт. Манна хаамай үөрбүтүм диэн маҕан кафеллардаах эбит. Кырдык баҕайы аныгылыы раковина, ванната уонна быһылытар прибордарын кэпсээтилэр наһаа үчүгэй манна счетчиктаах эбит. Уонна бу ой бу противопожарный еще баай подушкалар диэн бааллар. Манна еще баай кэпсээтилэр. Бу манна холобура это конечно оннук буолбатын баҕарабыт манна уу кэлэр шлангата баар эбит бу иһигэр уонна буллаҕына дьэ бу э бу манна хачылык кэпсээтэ хайын ортото били хайыыр уу арахсар бириэмэтигэр маны төһө баҕарар һылыттан холобура холбуохпутун сөпөбүт розеткатыгар эми интэриэһинэй баҕайыбыт Бу дьэ кафелин үүт. Уонна онто бу зала буолар, однокомнатный буолан били бу хаама улахан помещениета, обоя, эгин били интриэһинэй аныгылыы киэринэн оҥоһуллубут. Манна уже где расписка эгин суруйа турабыт. Махтал баргытыгар. Бу дьиэ киирбит олохтоохтору эҕэрдэлиибин. Кылаас буоллун уонна дьиэбит үйэлээх буоллун, дьоллоох буоллун, өссө үчүгэйдик оҕолору үөрэтэн үлэбитигэр ситиһиилээх буолуохпут. Отон мин быйыл дьэ бу таас сыалан үөрэ-көтөн турабын, күлүстэнин бүгүн туттардылар бахсынньы үрбүт күскэнигэр. Бу Үйэлэр онтон хоско үлэлээбит буоламмын өр сыл уопсай дьиэҕэ олорбутум. Ол, ол уопсай дьиэм оннугар түөрт этээстээх таас дьиэ тутан мэннитэн таһааран миэхэ бу биир хостоох таас дьиэ биэрдилэр. Инньэ гынан мин үрдээҕин үөрэн-көтөн турабын. Быйыл аҕабын ааспын туоллум, ол юбилейдаах ыппар бэлэх курдук буолла. Уонна бу туох баар билигин бириэмэҕэ ыппыттык ичигэс үчүгэй оҥоһуулаах дьиэҕэ киирбиппиттэн өссө төгүл махтанан тураммын нэһилиэк баһылыгар Эдуард Егоровичка Биликэпкэ улуус баһылыгар Григорьевка үрдээҕи махтанабын. Биһиги Отадьыгынан Боһумтар территориятыгар уопсай дьиэ баар этэ, ол оннугар бу ровно ол дьиэ оннугар үтүөтэ этээстээх дьиэни туппуттар. Инньэ гынан икки бүк үөрүүлээх. Тоҕо диэн төрүт ровно биһиги территориябыт оннугар бартыһаан уопсайа оннугар мутация тутуллубута улахан үөрүү. Ханна эрэ Хомустаахха дуу кэминэ тутуллубута буоллар оччотооҕу буолуо этэ билигин бу биһиги бу олохтор эбит үөскээбит сирбитигэр мутация тутуллан киирбитэ улахан үөрүүлээх. Инньэ гынан мин бартыһаан аата үйэтигэр ахтылла туруо үксүн буһум бартыһаан уопсайыгар олоробун диэн ото дьэ үйэ-саас тухары ааттана тура бартыһааттар бартыһаан диэн уонна өссө өссө махтанабын бары манна үлэлээбит дьоннорго бары бу тутан үлэ киллэрбит дьоннорго эмиэ махтанабын. Күндү биир дойдулаахтарым итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Хаҥа дьиэ киирбит сылаас буоллун, элбэх оҕо төрөөтүн, киэн элбээтин диэн. Уонна туох диэн этиэххэ сөбүй? Ыраастык дьиэни тутан, көрөн-харайан, туох дииллэрдий? Олору. Уонна дьоллоох буолуҥ. Халайааччыларбыт, тутааччыларбыт уонна хаҥа дьиэҕэ киирэр соседтарбыт диэххэ. Бүгүн биһиги нэһилиэкпитигэр улууспутугар наһаа улахан үөрүүлээх түгэн, ол курдук биһиги бары хаҥа дьиэҕэ киирээрибит күлүүспүтүн тутан подарок ылан турабыт. Мин олорбут дьиэм иһин тонтоон сыллаахха тутуллубута, онно бэйэм ортаттан хаһы олорбутум. Аһара эҥгэрбитэ, конечно. Онтон бу быйыл кэлэн хаҥа дьиэҕэ киирэн үөрэн-көтөн турабын. Хаҥа диэн наһаа үчүгэй быһыылаах ырбычча благоустроенный дьиэҕэ киирэ олорортан үөрэн-көтөн турабын. Мин бу кыыһым Аанчык бу үчүгэй баайы благоустроеннай дьиэҕэ киирбитинэн улаханнык долгуйан үөрэн тураммын эҕэрдэлиибин. Бу дьиэҕэ да үчүгэй баайытык сылаастык, ымнаастык үөрэ-көтө олор, доруобай буол. Махтал.